Бүтүү күнүнэн күндү көрөчүлөр эгини кытары Анна Рожина. Биги бүгүн киселяховтар жие керген тергенгер келен турабыт. Онна Кристинаттан ыйытык бүтэте. Бу батчы үчүгей көстүлөр чөкө жени кахан туттан келбек кетей. Онна бахалсты баян кылгастык билгендер. Бүтүү күнүнэн мен адам Кристина ден. Биги бир оолакпут Миша ден, үсастак. Кергеним Николай ден, Якутскын аргыга үлелер. Биги жевитен эки тегин чехир бебес лакка туттупут деби программандан. Строительная компания тунгатта договордан баран биринан уже жевитен туттан саалаптыр. Ага. Онтон туту кенеттен ачаны тегер болан баран келбекиде. Үс ыйынан келбепет. Газ холбуттарууда дени мосттын краскалыр экен. Ноябрьге уже келбепет. Ага. Онтон көр колу бирен кыхын кидакты. Ага, аны кайда катай? Осынан ровно тымныйлар түспиттерин кенне келбекетти. Хин үчүгө эте жевит лас. Ок, түчөдү келелен жевит лас эте. Тэ хин бир түнүктөр бүтү тавыттара эген влажность равно есть. Ага бир ус хибе эген. Онтон хин бир хылайы онтойгудун колобора көрүнөн оңостан ер баллакты. Кыхын кадыр кайда жаат турар. Онтон эм беян кайда кемге туттан кирин көхөн киринден хүбелең эдей? Холобур сайын эбе төр көхөн. Тоо жетакка көхөн жиен ытыр. Оно энтен осушителине тылыккана да эген олс эби хатчына да эген. Хэп онтон бу икке тестер же кайдагы көрөргө карайырга бээн ондук багаран проекттан оңорбутун да? Ага, жигинен жевитин эки сайтастык багарбытын. Но билигин немножко сожалеет, оде такка эки сайтас жигинен утуяргере таксаган. Аны бүттү. Аны курук бастык айтаска сылчаган. Аны, например, оголак боллакынан эки сайтаска үлери тагыстакынан огоан эмейче таксаган. Херактах. Хэп онтон те үлете кайдагай колору буча канапаакытыга деген бартыгер бээн кергенинен хырттыңды битер чоңгут көмөлөстүлөрдү. Часны жегинен круг үлелах. Анды үлете хоок турбат. Бастыкы сылга аймактар бүт көмөлөспүттере. Же суюутун ханапаттыргын деген. Же эки сылга эме маскуран хаян саңаттан ханапаттаупбут. Ханапаттан мата курдук эте. Сразу хитере краскалаупбут. Хэп онтон жиетин билен турар хамай тутула аклада. Ага, аны кайда болтунан кылгастык атенде. Аклаппыт ленташный, харам осталаппыт, утеплинета, аны тоси белемете. Лучше жокускайга теплый пол оңоттур. Эгене жана аны кудай хоокте. Кайдак баарын хим бир кырытык мостаттан үйрөр. Же мас мостаттан. Чукуру. Айманар саботага барар же келгениң билигин үлетигер хеч жаргылади. Ага, билигин хотору жа кирек бит. Оннаттан вообще оны өсө бейен туук холобора хүбени берең этей. Же туттан бу меха холобора бу хотору тагыта улустан эдер ылтаксы бытасеп онна боллаган айталар биги ханга туттан кирби жокускайга осанан ханга бэлере чаханы жиэлэг эдер ылтуунан көрүп бүтүн багара биттен отубу эйигин ханамын эйехэ тиен келлегим деп онна боллана келинер ол ыйыталлар көхөн келектерин багаралдар бит эме эдер ылдар бит онна мен мандык тени ыйтык багарабын тогу эхиги бу чаханы жиэга багар бүкти. Калыбыра эдер ылдын тын квартирага эген олорок көп болади. Тоо детакка бии келген мөнгөттө жеремне олор ачыбыт. Олен хадар часны жен хөбүлүбүт. Халгыннак тажа таксан орборга, бен орборга ту багар кыны кын хөп. Орот толордо кын хөп, аны маны. Даже шашлыкты кын хөп хаан бар, бар да кыны. Вот. Ту квартирага иппити, битте жен хомуян баран аны тугунагы маккын. Вот. Жокус жевитер үлө бага, часны жага. Олен хамсаны
движение. Хэ, антан бут вакыт участок ит каста кастагы? Участок пыт 12 сода. Ага. Анта манна се тугу бэян буланныгыны тугу тух тутуну. Дигинан булан бэгэ. Ацыкканан баран, газон тергек бутын багарабыт, плитка урок бутын багарабыт. Банник, беседка, на огоропын сайдады. Ага, нәчәй сад күрдек аңыстан егенде. Отын, газон егенде бек кәділі, отын, үйен көйір қайдағай, бірді, құмар? Хен бар. Хен бір жеремне күрдік. Әмті кетті? Пока әмтілік біт, атак әмті дек бітін бағыра біт. Туғалы үрділер. Отын, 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 Нәчәй маннатан оғын тақсан халғыңа күйеліхейен оңнюра себеге салғыңа нәчәй бұлады. Оттан күхіңа өттігер туғара маннық тұқтар балырдым. Тұн хочы тұқ түгеннер ендебі күрдік қолығырын. Чағанай жиға. Аға, хим бір балыр. Әппетім күрдік күхін барыда тақсар. Оны сайын оңырық тақын. Например, канапатка, эген, үйрер болады, крыш утеплениеда ме зависит. Ме халгының тағыстақ, тағыстанын қылас тұрбат ебіт күрттік. А так, харар арысты тұрған күрік, әлбалты істіғанын. Аға, че. Ота ме туық болады, физ нагрузка күрттік әне шөйді болады. Кәргенім жарптанар. Мана еті кербетсіп, мостан нығар утеплениедігар базальты тұттар қайдағай. Девиттер. Бігені қайдаға дай? Бігені... Утепление дегінен точно. Ага, утепление та тугой. Утепление... Қара бор. О, бору купатақ бөлін, бору купаттар. Ол бұарас утепление балар дегінен точно бүлбәттен. Строительная компания бұд тұпты. Кәргені мәме наға. Сөп, оныттан манна чөке ме нәчей күріғығыз жоғыз оғыруттаға біккенде, оғыруқын көрібет. Қағаңыттан қайығыны оғыруталардағыны бұлырын? Бұлырын сұлттан оғырудым сылай хайдан ер. Бастан теплесе, оны бір ғырятқа тұрбыда. Аға яғыда. Оныттан жа ғылайы. Кенге? Ага, кенге дейтін бағары бұн. Свою еду құшатты көсіне. Отын нұқ болады, бәе оғыруды дейінде. Түбі мантан хағылан түк олырдың? Мен редиска олырды ұтым. Манна кабачок, аңа үйінің әрелдер, помидор черри, хебекке олырды бұтым. Адары бір сирке олырдық бар бұдым. Месі сағародым, цветы келер күндік. Ага, жүгей бағай. Манна ме кабачок, салат деген, теплесеға оғырсу, помидор, оны арбуз. Теплесен пака күра, оны будыше мекке теплесенен өлбек байдық, олырдық барым, қарарым барым. Пака как есть. Бұлырын өтчағына той бәғыт оғыру, күтін бәғыт оғырсы, күтін селар бұл күтте. Күйін қой күлі хиргі бұлы? Аға, июль ұйттан күйін әдіві. Балаған ұйығар ендігі бұл өте. Бұнтан манна? Манна петрушка, укроп, онна морков. Целая грядка моркови. Бұнтан оғырокын қайдақ бүлі көрер көрі қарайы өтті түгер. Туақ сөбәләқін түбәйін, туара оғырду үйінің ұрағын күтағын? Удобрение де. Удобрение мағынтан атылағын. Құлы бұр жерем нәға үші байдық. Тоқ бар барды удобрение бар. Мұна ғораққа ғын ұрақан қоғыз. Олай, проще сходить магазин и купить удобрение и полить. Бәлем оғырды ұныланде? Атак, нәға ұрағаны тоқ тоғу. Мен, например, бәм хеменден ұрақтыру қаябыдым. Олырды бұдым экономне. А то, что не достает, то рассадына на тұлспыдым. Хөп, нәчі де, Антон, бұл жиынға өсі бейді, өсі етар болдаққа, тұл септіге қайдағы? Септіге беге аға подключеді девет, вместе с коммуникациями келбеді. Например, один раз два месеца. Екейгі бейді? Обыт тұра бұта. Бұта ме емкасть гаражқа тұрар.
جيغا اوغ سيرتس دوما غراش كتر سيرق بيت جيغا كل طريق مار بتاعن كرتك كنت انا وين ديت كنت ا ايتي كير بيتس بو توخ كريشه اردوغر ابيل كرادو بوردах туди а крыша га бега га из аспан потолок пут из аспан он на опилка элбек багай боры билеген купаттар диллер ди тогора он обязательно крыша отдушина бар болуктах икке түнө халгын мер курду халгын наваттагынан то хайер конденсат ирги это ещё от утепления тоже зависит мм эт а саналарын ыппыттар көрөтчүлөр наа молодец кийсе битти аны маны бардын алар дубу дебиттер улахан мактал наача ди көрөтчүлөр бүт көрөн мен колобура эме бу эдер ыл уанна мен беем колобура чахана жем хох э буна чахана жени наа үлелек тиханы бун маны өтө беем биле келе бара хаджар ким боломун кадара жыяга чахана жыяган улахан сыстыга хам сох э огонан барам бу манник эдер ыл же тут тан огурут ыстан бәләр бу манны кодай чугабайдык олор-олор мен а хөгөбүн аха оны кичек эдергәү отан элбах пәүләләх ин булла ди алин наха малаҗастыр бик китеңе теме бу отай хайгыбын китте хавын ханаларгар онтан бу огурокер утун водопровод бар водопровод бар но пока холботыр элек бит хатыру холботырык бутан булан нахты ачаны угудун убутон водовоз кален кутар әбедәр хамгер тісті адам бошқа құттылар. Сәп. Жәрі, антын жебедің көрәтшілерге есеттіктен көрдірі бітті. Сәп. Үлі бі ғойлақ дейін қолымыра, өні ғараштақ кетті. Антын күрджік туға келейті барыта, құлыр бәт транспортақ болаңыз. Чіп-чіге оғыз болуды, мәні чугас. Тох остановка таген. А дигенен хоро жондор марха, ин марха упрахти ханырлар. Мен, например, мана жондорум 5 минута аяндан жондорум алырлар. Часны жагами, часны желекте. Вот, а так мана огобун гытта, паделам бардак бутунан 5 минутанда остановка тиет. Автобуска. Жоным желектер дединди чахны олата эне ми олно уратта доллар буттара аха жан а чогон эне ми онто но веренен онно биле почти идели бик курдук балан ди онно оле хен а хен чахны чахны же дуа бар то сыстыга себиккен ди акада сеп бу манник аха онтон бу жегатен туттарга тэ сумма барбыды. Угу. Бюджет тэ барбыды. Ва! Ой, наче мен нэг парки. А то кем ди? Ой, Пеппа ден. Ага. Ой, чэ бар пасар барды ге. Где бюджет? Ага, где бюджет? 5 миллион. 5 миллион. А. Кристина наха молодец кахайка эфирге таксыбык кына нагарды дейди. Жене эдерел же тагыр үлени ыгытырга кайда биреме булаганы иде. А женен бен бил бен кайда. Ой, биремени талабын. Хайыбын. Бардым спиди. Сама от себя в шоке. Атын Марин Баллана эн токон блокун страница анкаралара мы не стивидим. Атын хасырда бес аңартын тұрын хасырдастан ден наачы хивени бербеті тенгде. Наачы хивени бербеті. Күрчік онлық болады. Хылыр хасырда де тұранда аскым бұрын астанында білеген еме кухня кейдіқ біне ағын барда бәлем тұрар боланы сұхай бадым болу. Наха малыжа соғылыр дебіттер, кейі көрі-көрі берер, сетихіні ойгу бұян олығу дебіттер. Құлаған мақтау. Әжей көрі әчілер бір көқтіақ күттігі деген мақтал, өсі дағаны етілерді, ханаларды ұйта тұрын. Ой, грядкаларын үші байдық аккуратын оңыр бұттар. Кергені оңыр бұтты о дебіт? Кергенім, онна кергенім бабада. Улаған мақталы тердеппін бағарабын, Николай Васильевичка. Сәп.
теплица та тутуа битти дейбитер. Кэджик тааны билеген теплицаны хайылдар дейб, лебелем теплицаны битер биле тоқ бар болалдар дейб. Ага, а ене бұл оны тутуа битти? Ага, бияға материал барынан. Почему бы нет? Дейд көтті? Танны кәйде. Тихо. Тоқта. Подожди сейчас. Ага. Так, вот это будет джигат каста кастагы. 9, бастыкета 6 на 9. А кисета не полная 6 на 6. Угу. Сек. Ди. Угу. Он на бу ме хатырта. Бу эпитим курды кухняга. Ага, вот ой белем турар. А мен булана Кристина найди. А Түрген тарған хоғыстық ас астырын ехінде бі күрдіге яға подпискаламыдым, онын онтанылы көрер бол бұдым. Олеген бұл отай хәрей бідім күрдіге мия аға бәлем дейм. Мия хасырдан көнескі кеяңе халығын барды көрер бұл халақ дейм күрдікте. Аға, ота бұл кухнян тұғынан тұлғасты кесері. А, кухня өтті. Бұл отыру тағы да қая бұдын оғысты Хачытым мұнян баран, ұштабыдын, толырдывыд. Өсі да хитерелік бі? Үйәңі ұңырон, маңайын, әбі етілаған. Атак, мүштәді күхнем, асастыр бұн әбілуін. Бір бәді амады асастыр бұн әбілуінде. Кәргенім асынарыда олер мотивация көрдік. Асастан, я... Жанныры мотивация ұңырон. Асастыр күн. Подождесін. Сөп, онтан қаз қостағы? Так, які сетас під, які хостах? Будущем улахану урок потім бара, от ебі достроїть, які улахим болан. Іще подожди. Ме, пантан то, моста то тугу йді бітер? Моста та біяха хара, хара моста, ме утепління, от он на тух, онек доски, ланан, сопутом. Ата бұл маған тұғынан қаяғы күні қалып бұқыны үмайтың істенетін? Так, маспын істенебін тұғынан да ғатолік пен, тауде тақа естественна тұрарын әбілі. Ата тұран қарарар ендиллерді? Ааа, мен тұғы бұлан ақпын. Мені біз цветнай лағынан ғатоқпын бары. Әбәтәр қарардағыны бұдышым апшивкалан, әбәтәр қырасқалап бары. Хәп, онтан иккес әтә әтәң көрі өкітті? А, конечно. Тақсан көрі өкітті. Хәп. Бұл бұл құтын лесініт сағаты неме ғатұрдағы тұқая құтып оңыз құтылады дей? Аха, аха. Қаласқаларды. По цвет, что? Кергені ұмырды, да? Ого, строительная компания ұмырды. Лесініт сағаты. Аха. Үшіні бұлырын тұқ лесініт сағаты не деді? Аха. Мама, я тут. Мама. И кисете сылас. Ага, и пити. Ата кыхын қайдақ болары? Кыхын әме ити болар, то де таққа бастыға тәстен асастан сылджан ити болар. Ити маңды, халғы маңды тақсыр. Детсака хаджар, да? Күйінгеттен хаджар хаджар бол. Тока хаджар бол. Менгітті хаджар. Дегін өтей күрекімілі хаджар бол. Аха. Дженіғым ерін, асастырын наға өбілер. Ең күтірі тәңе асастырын. Аха, күнді подпишіктерін білерлер. Повар. Маленький повар. Бұл оғы қоға, да? Оғы қоға. Дейінен бұстыға тәспет үші в процессе обустройства. Әді дебет опсайынан. Потихоньку стараемся. Оны мұны оңырын қаян. Пока мәндік скромна. А так, сылай дебет хайдан әр. Аты бұл түндігін шторалары, неген түрлерін бәйін теке аңды түгілдер істенан елі сақасты абытынды? Ағы қақасты бұл интернет мағарадыдан. Размерінан, да? Аға. Холобор. Некоторые длинные, но баранка готовые, неген. А так, швейная машинка мимхов пока. А так, рукоделием занимаюсь. Бейен омар бұтын где? Когда приходит вдохновение, айыны. Омарам. Дөй өр болды маңынан жарттамадын? По желанию. Хочу делаю, останавливаюсь.
вечером, когда есть свободное время, когда он работает. Тэгээд өөр мастер-класс ийм гэдэг юм. Биш нэ манай бүлэг гэрэгтэр хайкалар олорон нэрнэр кайлдар ди. Мастер-класс онлайн ийм холоорон нэрнэр. Бэлэргэр жар конгостолнор дополнтин доход ийм. Сэп начэйдэ. Тэрэ. Миша, Миша. Ипотека суммы тәр үйәй төлүргә. Орехен кырды кырыңыр бұпыт. Тон будущем расширить, улучшить деген. Оча, оча, хайдады. Отын білеген бұен бұлан навыт планировкан түхен баға ханағар хөпті бәрі. Планировка бұдын кәрген мүнгітті екен оңыр бұпыт. Хаста да ганы старались сделать, то где-то хотя диван турарын, хотя лестница турарын, удобно ли. И главной моей задачей была светлая, просторная кухня с обеденной зоной. Чтобы когда я что-то готовлю, кюнтега, реген и чайбай. Круг кюнтега. Ол он тун бартын учуаттан кухня тун оңыр бұдыңде. Ага. Ага. Онтан болан әсеме маннык тенисти бидим хәп. Җие туттан кирергәр, амбастан мебель урыхтак, турарын оңрыхтакын. Розетка бол батак тенсә. Той дигән биле, розеткаларын урталан бараннар, мебель ураларын биле розетка хәп тибәсә дигән булан. Әйдә гадә гадә. Бина. Би планировка бу тәр бил бит сразу. В основном кергәнем җактам да. Канан тугу он то альбахоса розетка турор бута, чтобы было удобнее. Он манан типа Холбурга. Хэп, манна была на нюргу янаттан привет тебитер, витю кунен, эгарде дарылга, кэтчеттен элёхмэтте, молодец, тардевитер, молодец, тедеркен, кыз Кристина, вейта хантан тюрттэгэй, тоқ жарттэгэй, ден марын бирбит сағаланыйда эппипит, Кристина элёхмэттен тюрттэг, билеген болана қахайка, жия қахайка та болан оларор. Киит маанита жаллау жан маннык киит кетубе хэр дебитарасы. Улахан мақта. Чигей баға ханалары үппіттар. Дайды бар перебеттер дейхін барывын, кәчен әлеге өлеғма ұлғығығыр. Күлі веранда дені үппіттар онна. Онды бар болар доден кәлін. Күлі бар. Кергенем папа Томар Бут Николай Васильевич. Каждое лето кален көмілігер, көмі болар. Кергенің қантан түрттен? Үйе бүлі. Бұдылын әлеттен. Үйе бай Наталья Спиридонның мамата келер, үйе көмі болар, ұғылды жүр көрір, үйен үйел жүтті келер. Әбәм күру көмілігер. Веранды бұтын өсі қырасқылы үлікпен бітәрі. Очень-очень хайит джаван. Так в плане садовой мебели, кен штора, тюли яхм бара бэн. Онтан туах келин бэле туатай балкон игин, курдук план игин, барду. Джинэн, хаан эрэ, мы планировка вот эр току да опыт. Вот эр лишнее дихадады. Зачем, если есть веранда? А так... Әріқтәғы жүй, оғылағы кені тәкет, үйкесе тәстәғы күріп, күріп қанады, бұласты, бұласты. Сәп,
Чай Кристинага улахан мақталбытын тердебит, наа чөйдік бұ отой бәтін тергенін сегелден, жетігер келдерен бардын бұқырды қолыры мәні кейін екі месе біл әспет, онан улахан мақталбытын тердебит, қолыбыра мен бәйем білі чағыны жеға улахандық бағар бақпын дейін, ханалақ кәлбітім әрәрі. Бүгін қолыбыра Кристина жетін көрәмін, наа чөйдік ән бәйен бағарарғынан. Ди қолыбыра қағайкаға ол болғымтыты ол болады. Бәйен қайдақ бағарарғынан туттан, бұ манан отой кухнен маннық болуқтақ, остолы манан тұруқтақ тенді бәйен баға ханағын толырыңын оңырыр. Білден тұрар ұрдық бәу болады. Онан наа жүйдік отой баға ханағын толырын өссе дағаны бұл кенгей тұруға де жен. Онан өссе түгін мақтана бұд, онна көрәтшілер бітігер, тергенттен тәләхиер, керені керәксі, керәхілі тұрымден бағара бұд, онна көрсияққа дере. Көрсияққа дере.